Tassa Neriuffik katersuiniullugu aallakaatitsinissarput aallartippoq. Ukioq manna nunarput qimalaarlugu Københavnimi kalaallit peqqissartut illuannut pulaarsimavugut. Aap. Tassani kalaaleqatitta katersortikkiartortariaqartut Danmarkimut. Ilaat oqaloqatigaagut. Oqaloqatiginerat pikkunaalussimavoq kisianni aamma nuannerluni. Malunnarpormi kræftimik aniguinissartik tamarmik neriuuteqarfigigaat. Isiginnaartunut nalunaarutigilaassavarput qallunaatut nutsernera KNR2-kkut toqqaannartumik malinnaavigisinnaagassigik, ilissulu Nuummiittut aningaasanik siakkinik pajunniartut Katuamut isaariaq pingaarneq atorlugu maanga isersinnaavusi. Vi skal lige fortælle vores danske seere, at der er simultantolkning på den her udsendelse på KNR2. Så slå over på den, hvor der tolkes til det danske. Og så skal vi lige fortælle, at de her gæster, der vil komme med checks til Kræftens Bekæmpelse, Neriuffik, i aften her i Katuaq, de skal bare benytte den normale hoveddør derovre. Så ingen fiksfakserier der. Unnuk mannalu Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarnermi neriunneq qulequtaraarput. Unnuk mannalu kaammattorpassi nanerummik ikitsisinnaasusi aamma batteritortuusinnaavoq, taanna qaamaneq neriunnertut isigalugu. Taamaappoq. Pilerinartorsuarnik aamma eqqugassaateqarpugut, taakku uterfigiumaarpagut. Unnuk manna aamma sofannguatsinni Toora oqaloqateqartassaaq. Ila Toora. Ilumut taamaappoq. Maani sofagruppimik taasartakkatsinni tassa sofannguaqarpugut maani soorlu Stinep eqqaagaa. Pulaartoqartassaagut tassanilu oqaloqateqartassalluta. Aamma sineriatsinnut attaveqartassaagut Messengerikkut. Maanna call centerimut nuussaagut. Aap. Ja. Tassa maani oqarasuaatikkut 36 37 38-mut sianertut maani inersuaaqqami Katuami tiguneqartartussaapput. Unnuk mannalu Tusassiminngaanneersoq ilaat Arnalaa Johansen. Qanoq piareersimatigivisi unnuk mannamut? Piareersimavippugut tassa. Sianeriaannanngorpusi. Yes, tassa sianeriaannanngorput. Kisianni aamma sianiinnarasi SMS-ersinnaavusi akunnikkaartumillu aamma eqqugassaqarpoq, taakku takulaariartigit. SMS-erit STOP I 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. Yes. Stina, unnuk manna nipilersortunik imaluunniit erinarsortunik tusallattaartarumaarpugut aamma oqaloqatigiinnerit ilanngutassiallu saniatigut. Aappi, tassa unnuk manna nipilersortussatta siuttorissavaat inuusuttunnguaq, tamatta immaqa nalunngisarput Glenn Møller, taassuma erinarsortulerluni atugassai aamma nuannerunartorujussuupput. Unnuk mannalu erinarsortumik tusaqqaarfigisassarput tassaavoq erinigissorsuit ilaat. Aap. Erinigissorsuarmik tusannginnitsinni allatut aallarteqqaalaassaagut. Aap. Tassa akunnikkaartumik eqqugassat takoreeratsigit. Kisianni massakkut SMS-ernermi 1880-imut ABCD takoqqaalaariartigit. Aap. SMS-erit STOP A 1880-imut umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP B 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP C 1880-imut ATV-nik eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP D 1880-imut illuaqqamik eqquiniaqataallutit. Yes, tassa taakkuupput assigiinngitsut eqqugassat. Stina, illit suna eqqorusussinnaagaluarpiuk taakkunani? Tamarmik taama pilerinartigisut. Ja. Ila. Kisianni uanga amigaatiga tassaavoq Puukaq. Wow. Ja, ja. Kisianni aquttumik nassaartariaqassuunga. Ja. Allatut ajornaqaaq. Avalaasiinnartariaqassaatit. Ja. Immaqami. Taakku uterfigeqqikkumaarpagut. Aatsaannguaq tassa oqaatigisarput Glenn Møller pulaartoqartussaavoq. Unnuk mannalu erinnamik tusarfigeqqaagassarput tassaavoq erinigissorsuit ilaat Tupaarnaq Ingemann Mathiassen. Nipilersoqatigiit peqataaffigisai Avataq tassanngaanneersumik erinnamik tusassaagut, atussammassuk asasaq takanna. Tallimanngornermi novembarip aallaqqaataani kræfti akiorniarlugu suleqatigiiffik Neriuffik ukiumoortumik katersuiniaatitsissaaq. Illit tapeeqataanissat pisariaqartipparput. Ukiut tamaasa nunatsinni Inuit 200-jut missaat nappaassuarmik eqqugaasarput. Neriunneq pingaartipparput nappaatip akiorniarneqarnerani sutigut tamatigut neriunneq. Illit aningaasaliissutit annertuumik annikitsumilluunniit kræfteqartunut ilaqutaanullu neriuuteqartitsisinnaavoq allanngortitsisinnaallunilu. Neriunneq tamatsinnit pisinnaasoq takutitsigu. Ukioq manna katersinniarnissatsinnut qulequtarissavarput Neriunneq. Nappaammik eqqugaasimasut ilaqutaasullu Neriunneq pigiuarpaat. Tassungalu tunngatillugu Neriuffiit Kattuffinniit Neriunneq annerusoq pilersissagutsigu kræfteqalersimasut siusinnerusukkut paasineqartalernissaat anguniarlugu suliniuteqarpugut. Neriuutigaarput katersinermi peqataalluassasusi, qujareerpugullu. Taperseeqataasinnaavutit 1880-imut SMS-imik nassiussinit. Sianertunut tigooraamitsinnut 36 37 38-mut sianernikkut. Imaluunniit MobilePay atorlugu tunissutiiniakkatit 82 26 87-imut nassiunnerisigut. Tunissutit tamarmik atorsinnaapput. Annertugunik annikikkunilluunniit. Ataatsimooraangatta nukittunerusarpugut. Katersuiniarnersuaq isiginnaarsinnaavarsi tallimanngornermi novembarip aallaqqaataani. KNR-ikkut takutinneqassaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit. Isiginnaarluarisi. Maanna maani pulaartoqarpunga. Issiaqatigivaralu Nikolaj Ezekiassen, Neriuffiup siulersuisuni ilaasortaq. Nikku, tamassa. Nikku, inuit amerlagunarpugut illup Neriuffiup illuutissaata sananeqarneranut tunngasumik paaserusuisut. Taanna illoq sumut killippa sananeqarnera? Tassa taassuma illup. Pingasunngormat cementernera kingulleq cementerpoq. Tassa oqartariaqarpugut toqqavissaat tamarmik piareerput massakkut. Taavalu upernarnerulaarpat majuartarfeqarfiit Altaanissaasali cementilaagassartaat taakkua piumaarput. Tassa oqartariaqarpugut illutassaat sanariaannanngorpoq massakkut. Tassa suliaralugu ingerlatileruttorpaa massakkut. Tassa ulapputigeriarlugu uninngalaassaaq ukiortaarnereerpat illutassaat nappaatiterlugu aallartinneqassaaq. Tusarnaartut, isiginnaartullu aamma eqqarsaatigilaariarutsigit, immaqa naatsunnguamik nassuiaateqarfigilaartugutsigu illuuna taanna sumut atorniartoq? Tassa atorfissanik ulikkaarpoq. Immaqa aamma pingaarnertut eqqaaneqarsinnaavoq paasititsiniaanermik annertunerusumik Neriuffiup Kattuffianinngaanniit ingerlatitsinissaq aamma piffissanngorsoraarput. Taavalu aamma taassuma saniatigut ulluinnarni allaffissorneq. Immikkoortortaqarfiit kattuffiit allaffii taakkua ataatsimoorlutik suleqatigiillutik ingerlajumaarput. Taava aamma illorsuup ilaaniippoq inissiaarannguaq. Soorlu assersuutigalugu peqqissartut saanamiittut saanakatakkunik ilaquttatik illoqarfeqatigiigunik imaluunniit tikeraartigisimagunikkit ullaamiit unnukkumut inissiaarannguaq taanna ornittarsinnaavaat, taavalu nammineq igasinnaallutik errorsisinnaallutik assigiinngitsunik suliaqarusukkunik, tassa taamatut piukkussagaassaaq. Taamaammat aamma taassuma illup inissinnera ilissi eqqarsaatigilluaqqissaarsimavarsi, sumiittoruna? Tassa qatserisarfitoqqap piiarnikuusup eqqannguaniippoq, massakkut aamma taanna Steno illorsuassaa ima ungasinngitsuarakasiuvoq, aamma naatsorsuutigaarput siunissami taanna suleqatigisarumaarlugu. Tassa aamma dronning Ingridip napparsimavissuani ungasippallaanngilaq napparsimavissuarminngaanniit. Ila qanittunnguuvoq, taamaakkami inissisimanera torrallataarujorujussuuvoq tassaniinnera. Taanna illu qaqugu naammassissanngatippisi? Tassa pilersaarutit malillugit juunip naanerani 26 naammassiniartussaassaaq. Kisianni aamma neriuttarpugut ingerlalluariaruni immaqa siusinnerulaarsinnaasoq. Kisianni tassa Tassa kingullerpaajuvoq taanna tunniunneqarnissaa illorsuup atoqqaarfitsisiorneqarnissaalu. Atorfissaqassaqaaq aamma taanna illu. Tassa malunnarpoq ulluinnarni suliniarnitsinni atorfissaqartinneqartorujorujussuusoq, taamaakkami uagut aamma qilanaaqaagut taassuma illorsuup naammassilluni atorneqalernissaa. Aningaasat katersukkasi tassunga naammatsinnikuuisi? Tassa tassunga illumut katersukkut tassa naammassereernikuupput. Taava ukua makkua massakkut piffissami katersorniakkagut, katersukkallu aamma suliniaqqinnissatsinnut. Aammalu soorunami aamma suliniutigiuarparput napparsimasortagut ilaqutaanullu atugassarititat pitsaanerulersinnissaannut sunniuteqarniarsuartarluta. Nikolaj Ezekiassen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit, pulaalaarsinnaagavit, sulilluarisilu. Qujanaq, qujanaq. Stine aamma Andreasi maanna call centerimiipput. Sumummita killippat? Aap, call centerimiinnatta maani nikorfaffitsinniippugut tassa, tassuugunnguaq aningaasanik pajuttut siulliit oqaloqatigisussaavagut Stine ilaa. Tassami, maanngaanneersut Nuummiittut suliffeqarfiit assigisaallu tassa pajullutik maanga Katuamut aggertussaagamik ilaalu aamma aggereerlutik. Ja. Tassa takusinnaasanni Air Greenlandikkut maaniipput. Aap, tassa Air Greenlandiminngaanniit aamma pajuttoq oqaloqatigilaartussaavarput, aamma Air Greenlandi ilaagamiuna aamma, qanoq oqassuugut, napparsimasunik angallassinermi aammalu annaassiniartarnerni assigiinngitsunilu peqataasarmat, taamaattumik Inga Dora Guðmundsdóttir Markussen oqaloqatigilaassavatsigit. Inga Dora, taanna erniinnannguaq tigujumaarparput. Air Greenland qanoq ililluni nunatsinni napparsimasunik angallassinermut peqataatigaa, qanoq iliortarpisi? Tassa isumaqatigiissuteqarpugut peqqinnissaqarfikkullu. Taakkua katerrigisaramik uppalungaarsimasunut. Taava timmisartut tassa aallartarput sulisuilu aallerlutik soorlu peruluttoqarsimatillugu. Taanna taavalu annaassiniartartut aamma taakku uppalungaarsimasut helikopterini. Taakku aamma sulisarput taamannak. Kiisalu timmisartunut soorlu timmisartorsuarmi akiuutit atorlugit aamma peruluttoqarsimatillugu sukkasuumik Danmarkiliaasisoqassagaatsillugu aamma taamatut sullissisarpugut. Ilaallu ilanngullugu qanigisaasunullu ingammik peruluttoqartillugu sulisarpugut soorlu ilaanissaat sulissutigisarlutigu, ja. Tamatta immaqa taaneqarsinnaapput. Tassa nunatsinni ilissi timmisartuussartutut suliassarsi pingaarnerpaaq tassa ilaasut A-minngaanniit B-mut angallatissallugit. Taamatut napparsimasunik angallassarneq ilissinni qanoq pingaartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq sullissilluarnissaat. Ilisimaqqinnaarparput aamma inuiaqatigiinni akuugatta, aamma ila nalunngilarput taamaattoqartatillugu sulisut aamma tamaviaartartut kiffartuussisarput. Taanna nalunanngilaq. Aamma timmisartumik saqisugut, tamakkua aamma sungiusimasorujussuuaat sullississallugit. Taamaattumik pingaartipparput illoqarfiit nunaqarfiillu ingerlaannaq tikinneqarsinnaanngimmata sukkasuumik. Taamaattumik peruluttoqartillugu helikopterigut, SAR-helikopterit taaneqartoq taavalu timmisartut taanna ambulancen mikisoq. Inuttaqarluni peqqinnissaqarfimminngaanniit napparsimavimminngaanniit maanngaanniit. Tassa siunertamut tassunga napparsimasunik angallassinissamut annaassiniarnermullu timmisartut helikopterit piareersimasuuteqarpusi tassungaannaq atugassat? Ja, tassa taamaappoq. Tassa taanna qulimiguulik, taanna SAR-helikopteri qulimiguulik taavalu innisaq, mikisoq timmisartuaraq, inuttaa piareersimasarput taavalu peqqinnissaqarfimminngaanniit aamma piareersimasoqartarlutik. Taamatut qanoq oqarta? Kalerriisoqarpoq, pisariaqartippassi massakkorluinnaq. Inuunerup toqullu akornanni inissisimasoqarpoq. Taava ilissi helikopterersi timmisartorsiluunniit qaninnerpaaq ilaasunut ulikkaarpoq. Taava qanoq iliussavisi? Tassa niuseriarlugit taamaaliortariaqassuugut. Soorunami uagut aalajangerneq ajoratsigu qaqugukkut tassa peqqinnissaqarfimmi taanna aalajangertarpaat. Taava kalerriisarluta tassa toqu inuunerlu akornanniikkaangatta tassa aalajangiippallattoqartariaqarmat. Taava ilaatigut tassa aamma niusisarluta ilaasunik. Tassa qujanartumik aamma taakku paasinnittarmata. Aap. Piujuaannartitsinissamut pisortaq Air Greenlandimik qujanarujussuaq Inga Dora Guðmundsdóttir Markussen, taamatut oqaluttuussinnaagatsigu. Suuteqarpit? Tassa aajuku aningaasat gavekortimik taaneqarsinnaavoq 35.000 kroner nalilik. Taava aamma ilaatigut aamma takuneqarsinnaavoq taakku reklamini aamma eqqugassat. Saniatigut aamma paajulaartugut Daisilu. Suleqatitta ilinniartorput. Ja. Tassa Neriuffik qujasorujussuuvoq, qujanarujussuaq taamatut. Qujanaq ilissilu sulilluarisi, ja, qujan. Katersilluarisilu. Yes. Una check ikunga Neriuffiit Kattuffianni siulersuisuunermut tunniutiinnassavarsi. 35.000. 35.000 aamma. Takussavat. Arsaalaarlakkit. Ja. Aamma suli tunniussaqartoqartussaagami. Aajukua inuit aamma aningaasanik tassa takusinnaavara suminngaanneersusi allaqqavoq kisianni. Suminngaanneertusi una? Kalaallit Qorikorsianinngaanniit. Aningaasat qanoq annertutigisut unnuk manna Neriuffiit Kattuffianni tunniunniarpisiuk? Una immikkut eqqaalaassavara imaattoq, kajumissutsiminnik nammineq sulillutik atoqqilassaarniarfitsinni maani Nuuk Immikkoortortaqarfiani juuleqaammat matoqqasaraluartoq. Immikkut ammatissimavaat uunga katersuiniarnermut atatillugu tassani katersukkatik imaat tunniunniarpaat taakku. 100.000. Tassa imaappoq, nammineq kajumissuseq atorlugu ukua aningaasat katersaapput. Ja. Oqaatigisinnaaviuk qanoq annertutigisut unnuk manna Neriuffiit Kattuffianni tunniutissallugu? 100.000 kroner imaat tunniunneqarput. Assa. Qujanarujorujorujussuaq aamma siulersuisuunermut ikunga tunniunniarisiuk. Kalaallit Qorikorsiat atornikuerniarfik Nuumminngaanneersoq. Aap, 100.000 kroner. Assa, qujanarujorujussuaq. Yes, qujatippagut. Torrak. Ja, tunniuteqqippara. Kusanaq. Taava, ja, pujuttoqaqqissaaq. Aap. Ilisarnangaalerami Nuummi Neriuffiup siulittaasua aammalu Neriuffiup Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Nikolaj Ezekiassen. Nikku, suuteqarpit? Imminut tunilerpit? Naamik, imaat, Peqqissartut Inaanninngaanniit una kissaateqarfigineqarama apuutilaaqqiullugu ukua. Aamma peqqissartuutigut Pasiandiammimiittut nammineq peqataarusussimapput, unnummut katersuiniarnissatsinni tunissuteqalaarusullutik. Uaguulluni aamma assut tuppallernarpoq, napparsimasortagut taamatut peqataarusassimanerat. Sisamariarlutik bingoararsimapput taavalu aamma Pasiandiammimi ineqartut ilaat tunissuteqarnerisigut, ukua apuutilaaqqussaat, tunissutitut aajukua takutissavakka. Attortinnanngitsuunngilaq, napparsimasut tassa namminneq aamma katersuisimapput. Qassinukua, Nikku? Tassa katersorsimavaat sisamariarlutik bingoararamik taavalu tunissuteqarnerat kingornatigut 12.274 kroner katersorsimavaat. Pikkoreqaat aamma qujanarujorujussuaq. Ka nuanneq. Ja. Ilannut tunniukkiartuinnaruk. Qujanarujussuaq. Tassa kalaallit peqqissartut illuaniiginnassaagut, Stina. Tassa Neriuffiit Kattuffiat suleqateqalernikuuvoq. Taamaakkami. Taanna malunnarpoq. Napparsimasut kalaallit peqqissartut illuanni napparsimallutik aallartariaqarsimasut. Malunnartorujussuuvoq taanna Neriuffiit Kattuffiat suleqatigiligaa Assut ila qanittumik attaveqarfigigaat. Suliaasi ilaannaai ilisaritillugulu kinaanersoq takoriartigu. Kinaavunga? Elinaavunga. 55-inik ukioqarpunga. Siullermik kræfteqarnikuuvunga. 19-imi paasivara kræfteqalersimallunga. Bankimi sulisarnikuuvunga 89-imili. Taava kræfteqalerlunga paasigakku eqqarsarpunga tassani inuunera sivikippallaaqqimmat allamut samminiarlunga. Siunnersuisutut ilinniaqalerpunga. Qujanartumik taava manna nassaarigakku. Nunaqqatikka kræftertut, kræfternikut, sammisinnaallugit, ikioqatigiissinnaallugit, ataqatigiissinnaallugit, tapersersorsinnaallugillu. Assorsuaq uannut tunisisarput uangalu malugisinnaavara aamma taakkunannga tunisisartunga. Elina Fensborg Kalaallit Peqqissartut Illuanni kræftimik nappaateqartunut ikiulluni oqaloqatiginnillunilu ataatsimooqatigiissitsisarpoq. Sapaatip akunneranut makkua suliarikkajuttarpai. Ataasinngornikkut atorfissaqartittut immitsinnut oqaloqatigisinnaalluta. Taava ataatsimoortarpugut eqqimattakkaarluta ataasinngornikkut aamma tamaasa. Taanna assorujussuaq nuannertorujussuuvoq soorlu avitseqatigiilluta, paaseqatigiilluta taavalu takusinnaallugu kisimiinnata toqqissisimanartorujussuuvoq. Taava marlunngornikkut mediterertarpugut kalaallisut, taanna aamma iluartorujussuuvoq. Taavalu erinarsoqatigiittarluta unnukkut kanani nerisarfimmi. Pingasunngornikkut nalukkiartarpugut. Marluk nalullutik ilikkarput. Nuanneqaaq. Qaammat aallartinnerani sapaat siulleq kalaallisut naalagiaqatigiittarput. Tassa soorlu ullumi apersuinitsinni nalunngilara aamma naalagiartussaasut. Suu. Ila. Ja. Suu. Katersorpigit? Suu. Ja. Suu. Tassami. Nalunnginnakku aamma qanoq pingaaruteqartiginersoq ila kalaaleqatigut. Uppertorujussuusarami ilai, taava naalagiarlutik aamma assorujussuaq sammisaramikku, taamaammat soorunalimi ilagisarpakka. Elina, taamatut soorlu aatsaat oqaatigaarneriuffiup kattuffiata suleqatigiit. Kisianni paasivara ukiorsuaq ilivitsoq nammineq piumassutsinnik takkuttartuusimasutit. Suu. Tassami uanga nammineerlunga tassani ilinniagaqarlunga siunnersuisutut nammineq coacheqarpunga, mentoreqarlunga taava kikkut sammissanerlugit tassani paasiniarlugu, assigiinngitsorpassuit inuit eqqartornikuuagut. Taava naggataatigut eqqartorpagut kræftertut, nammineq kræfteqarnikuugama. Taavalu aamma kalaallit, taava ujarlugit aallartippugut, eqqariataarpara una illoq, Peqqissartut Illuat, taava sianerpunga ingerlaannaq tikilluaqquaanga maaniittut. Kisianni uanga atorfinikkusunnginnama maani, nalunnginnakku ingerlaannaq immaqa qarasaasiap saavaniitissagaangat uanga sammisassakka pingaaruteqarnermi taamaaliorusunnginnama. Ajunngitsorujussuarmik tiguaanga. Taava siullermik isertalerama ukioq ataaseq qaangiuppat maajimi siorna. Kalaallisut oqaluppiarneq ajorpunga taamanikkut. Taava ilinniarpunga arriitsuararsuarmik kakkallik. Bliver bedre og bedre. Kakkalliartoruarpunga ila kalaallisut. Kisianni uku maani peqqissartut illuanniittartut assorujussuaq malugisimavara, iluaqutigisorujussuunga iseqqaarama takusinnaagakku soorlu issiaannartut sumukarfissaarullutik nalullugulumi Københavnersuaq taamaaginngitsigisorsuaq immaqa Qallunaat Nunaannut nikuunatik suna tamaat nalorsarlutik kiserliorlutik immitsinnut nalullutik soorlu tamakkua ila. Taava malugisimavara tassani atorfissaqartikkaas aquttussamik qanoq oqassuunga taava ingerlaannaq taanna tiguara. Assorujussuaq toqqissisimanartumik sammisussaagammikku ila nappaatai. Sammisussaanngilai toqqissisimanatik, nalorsarlutik, kiserliorlutik, ittoorlutik, taakkua, taakku aaqqitassaasinnaagami ila uanga isumaga malillugu tassami aaqqinniarsarisarpakka taakkua. Taava massakkut sammisarput. Tunumiinngaluarlutik imaluunniit Kujataaninngaanniit avannaani Kitaaninngaanniilluunniit. Kalaallit Peqqissartut Illuanni ikiuunneq saniatigut aamma assigiinngitsunik sammisassaqartitseqataasarpoq. Marlunngornerup unnukkuani ataatsimoorlutik erinarsoqatigiipput. Qeqertarsuarmioq Rikke Mølgaard. Illit aatsaat peqataaffigaatit, qanoq ippat? Nuanneq, qiimmana. Aatsaat inuunermut qiimmassaataaq. Tassa maani uninngeqataavutit. Taamatut erinarsoqattaarneq timimut qanormita misinnarpa? Timimut assut qanoq oqilinnarpoq nuannerluni. Atugaallu? Atugaallu nuannernermut, qiimmanarnermut. Kalaallit ilaat taanna atortaramikku qangali erinarsoqatigiilluta. Taava aliasuttarput, nuannaartarput, suna tamaat misigisat atortarpagut, nuannersorujussuuvoq. Maani sofagruppimi, sofannguatsinni tassa pulaartoqarpugut, pulaartorivarpullu 29-nik ukiulik Inequ hold, Inequ tamassa. Eqqaalaassavarput Inequ qallunaatut oqalummat, taamaattumik oqalunnera maani nutserneqassaaq kalaallisuunngortinneqarluni. Til de dansksprogede lyttere og seere kan vi sige, at der er simultantolkning på i KNR 2. Inequ tassa illit 26-nik ukioqarlutit paasisimavat Iviangikkut kræfteqarlutit ukiut kitsuararsuullutit, qangaana taanna pisimasoq? Ja, jeg fik at vide, jeg i, qanormaa, november 2021, der fik jeg at vide, at jeg havde brystkræft. Ja, jeg var kun 26 år på det tidspunkt. Og ja, det var der, jeg fik det at vide. Ukiut kitsuararsuullutit tassa tamanna pisimavoq, qanoq ippa taamatut paasitinneqarluni? Det var meget chokerende at få en så voldsom besked som at have fået brystkræft. Jeg havde en meget aggressiv form for brystkræft, så jeg skulle i et meget, hvad skal man sige, intens forløb med både kemo og operationer. Ja, så det var virkelig chokerende. Taamanikkut pisimasoq sakkortungaarmat Inuunernut aamma assut sunniuteqarsimavoq. Qanora? Taamanikkut pisoq sakkortusimangaarmat inuuninnut aamma ilinnut assakkortuumik pisimavoq. Sunniuteqarsimavoq, ila? Ja, ja. Det var en virkelig, virkelig hård omgang. Både fysisk og mentalt, og altså, man bliver jo virkelig revet op. På en eller anden måde kan jeg nok beskrive det som, at man bliver revet op i 1000 stykker, både i sindet, men også i det fysiske. Så det er en rigtig, rigtig hård diagnose at få. Taava qanoq pisoqarpa? Efter min diagnose, så gik der cirka en uge, og så fik jeg behandling. Så jeg fik 13 kemobehandlinger, og så derefter så har jeg fået operationer. Jeg fik fjernet brystvæv, og så efterfølgende så fik jeg fjernet, altså det var sådan i steps, så jeg fik det fjernet over flere gange. Jeg er først blevet færdig faktisk med det hele her i april i år. Så ja. Tapersersorneqarneq aamma ilaquttani ikinngutinik pingaaruteqartarpoq. Qanoq ippa ilinnut taamatut atugaqaravit? Ja, det er utrolig vigtigt for mig, og jeg tror da også for mange, der er i sådan et forløb, at man har masser af kærlighed omkring sig, og masser af mennesker, man holder af, der også, hvad skal man sige, støtter op om en. Og ja, det er utrolig vigtigt i sådan en situation. Neriunnermi aamma pigisariaqartarpoq. Taamaappa? Ja. Jeg tror for mit vedkommende, at det er jo svært at sige, fordi vi også mister rigtig mange mennesker til den her, hvad hedder det, frygtelige sygdom. Så det er rigtig svært at sige, at det er noget, der har reddet mig, eller at det redder andre. Men jeg tror, det er det her med at have håbet, have kærligheden og have troen på det, at det hele nok skal gå, og det hele nok skal løse sig på en eller anden måde. Men samtidig også at sige, okay, jeg tager den en dag ad gangen, og indtil der er bevist det modsatte, så tager vi den derfra. Inequ oqaruma Expedition Pink Ribbon, sunaana? Det var sidste år, 2023, der gik jeg over indlandsisen sammen med otte andre kvinder. Fire, der var brystkræftoverlevere, det er så inklusive mig. En fra Norge, en fra Sverige, en fra Danmark, og så en fra Grønland. Og der skabte vi fokus på brystkræft og samlede penge ind til fordel for, hvad skal man sige, forebyggelsen, så til forskningen. Ja. Qanoq ippa taamatut itiviillutit, tassami aamma napparsimagavit illit aamma? Ja, ja, det var meget, det var noget, jeg havde brug for på det tidspunkt. Jeg var meget i dilemma over, om jeg skulle tage afsted, fordi det er også en fysisk krævende, hvad skal man sige, projekt. Og jeg havde lige været igennem noget meget, meget fysisk hårdt med min krop. Men på en eller anden måde, så havde mit sind brug for at få nogle ting på plads, men også det her med at finde hjem til sig selv igen, som jeg også sagde før, ens krop er fuldstændig ødelagt efter sådan et forløb, og ens sind også, og det der med at finde tilbage til sig selv er bare enormt svært, når man har været i et så voldsomt forløb. Så det synes jeg, det var derfor, jeg gjorde det også. Inequ, kisianni tassa aamma sermersuaq ungasittoorujussuuvoq, isorartoorujussuuvoq. Sooruna taanna toqqarpiuk? Jeg elsker at være ude. Jeg elsker at føle, at jeg er i live. Og jeg tror, det var det, der var derude. Det var, at hver dag havde jeg et formål med min dag. Og under et forløb, der tror jeg, rigtig mange kan genkende det her med, at man også bliver lidt deprimeret. Man føler, der ikke er nogen mening med livet, når det er, man, altså, nogle af dagene, ikke? Sådan, det er svært at komme op af sin seng. Men her, der skulle jeg faktisk ud og gøre nogle ting for ren overlevelse. Jeg skulle koge vand til at lave mad. Jeg skulle pakke mit telt ned og så gå, fordi fysisk gå og ligesom gøre noget aktivt hver dag. Så det fik mig til både at finde den der styrke frem i mig selv igen, men også at finde ind til nogle sårbare perioder, fordi man går i så mange timer med sine egne tanker. Qanoq pissarsiaqarpit tassani angalanerni apeqqutaani kingulleq? Jeg tror, at jeg fandt hjem til mig selv igen, og så som sagt det her med, at jeg også fik på en eller anden måde, der er sket så mange ting i mit liv førhen også, nogle meget traumatiske ting, så de her murbrokker, jeg har bygget rundt om mig selv og rundt om nogle følelser, jeg slet ikke har været i forbindelse med i mange, mange år, der føler jeg, at jeg dag på de 28 dage nærmest sådan murbrok efter murbrok har taget den der mur ned for ligesom at skabe en meget bedre forbindelse til mig selv. Så både det at finde hjem til sig selv, men også at genfinde sig selv på en eller anden måde og genfinde sin styrke. Inequ tassa massakkut iluarsisimavutit, ila? Ja, ja. Jeg er raskmeldt. Jeg har været raskmeldt siden juni 2022. Qujanassusia. Ja. Inequ Holm, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujan. Ajunnginnerpaamillu kissaappatsigit. Qujan aggersinnaasugut. Maanna call centerimut nuussaagut. Stina. Ja, tassa massakkut uani call centerimik taagukkatsinniippugut. Tusarnaartunut aamma isiginnaartunullu soorunami paasitilaarusullugu ilaanni unnuup ingerlanerani ersaartaattorsuit tusaasaratsigit. Maria Dorthea, susoqartartoruna? Sianertoqarsimagaangat, 10.000 sinnerlugu. Telefonimik tigusisut una nuisikkaangamikku ersaartaartarpugut tamavitta. Qanoruna allassimasut takutilaartigu? Tapiissut annertooq. Stor donation. Aa, tassa 10.000 kroner sinneraangagu. Ja. Aa, tamarmik tigumiarpat taamaattumik? Ja, tamarmik nerrivimminni peqarput. Tassa unnuk manna arlaleriarluta ersaartaappaluttartussat tusaavassi. Aa. Ja. Tassa isaatitsisorujussuusimassuusi. Assut. Ja. Ammaannaavittoq aamma taamaattoqalereerami nuanneqaaq. Ja, tassa Tusassip manna aaqqissugariigamiuk, ulapittorsuupput. Ja. Ingerlalluarput, aat. Assut, ja. Nuanneqaaq aamma. Pissatsinnaqaaq. Qujanarujussuaq, Maria Dorthea. Yes, ilisilu. Ja, sulilluarisi. Qujanaq, ja. Ilisilu. Taava ornilaassavarput. Unnuk manna aningaaserisoq. Naatsorsuuserivimmi PDO-mi sulisut aamma unnuk manna ukiut tamaasami katersuiniarneq maaniittarput. Kassemesteritut taagugarput. Du bliver kaldt kassemester Trine fra revisionsfirmaet BDO. Hvordan registrerer I egentlig, hvor meget der er røget ind? Jamen, der bliver registreret herovre sms'erne, og så bliver, hver gang der er nogen, der modtager et kald, hvor der bliver givet en donation, så bliver det samlet i et ark, og så holder vi styr på det sådan, i systemerne herinde. Så. Er det sådan, at du for hver gang, der bliver lagt 500 kroner ind, kan se, at beløbet vokser? Ja, det kan jeg. Vi kan se det løbende hele tiden. Ja. Altså, har du et beløb nu, eller hvad? Det har jeg. Her i 2030, der var der indsamlet 3.697.470 kroner. 3 millioner? 3 millioner. Hold da op. Det er rigtig, rigtig meget. Det er så flot. Hold da op. Hvad søren kommer vi ikke op på, når den allerede er over 3 millioner? Ja, det er meget, meget imponerende. Ja. Det er meget imponerende. Ja. Tak skal du have. Trine fra BDO, vores kassemester. Taava massakkut Kalaallit Peqqissartut Illuanniinnitsinninngaanniit Andreas oqaluttuassaqarputit. Aap, tassa unnuk manna oqaatigereerparput Københavnimiissimalluta Kalaallit Peqqissartut Illuanni. Ilaatigullu katsorsartittoq nulialu Jens Jensen Mariannalu oqaloqatiginikuuagut, taanna takusaqarfigeriartigu. Tassa qaqortannik taavalu puannik aamma tartunnik. Tassa tartunnik aallaaveqarsimavoq nerparsimalernera. Taava qummut kariartuaarluni maluginngilara. Taava aatsaat qaqortanik apuummat eqisartalermat kiinara aatsaat tassani malugiartulerpara arlaannik akornuteqarlunga. Nuummiillunga aatsaat paasivara. Jens Jensen nappaassuarmi kræftimik nappaateqalersimasoq tusarlerneqarami inuttaanut pikkunarsimaqaaq. Aallaqqaammut pikkunarpoq assut. Ulloq siulleq pikkunarnikooqaaq. Taava kisianni innalerama imminut salinniarsarinikuuvunga soorlu nuanninngitsut eqqarsaatit qimanniarsaralugit. Taamalioramalu soorlu qiviannguatut oqitsigalugu innartarnikuuvunga ullut siulliit paasigaluarlugu ullukkut oqimaatsorsuugaluartoq. Imaattoq napparsimalernera taama sakkortutigisoq paasillugu. Taamatullu napparsimalersimanermik tusarlerneqarneq Jensimut ilaqutaanullu pikkunarsimavoq. Jens Jensenimi piffissami tassani Dronning Ingridip napparsimavissuaniippoq, nulialu illoqarfigisaminni Qaqortumiippoq. Soorunami pikkunarpoq. Pikkunartorsuuvoq. Taava uanga Nuummiillunga. Nuliama orninniarsarigaanga utaqqigakku ullut tallimat. Narsarsuarmi sapernungami. Ukiuugami silarluttaarami. Taava tikimmat uningalaariarluta Danmarkimut aallarpugut allamut utaqqisaarukkama. Jensip nuliata Mariannap uini Danmarkimi nakorsartinnerani tapersersorlugu ilagaa. Nappaassuarmilli kræftimik napparsimalersimasoq tusarlerneqarnini ima eqqaavaa. Sakkortoqaaq. Inuunitsinni allannguerujussuarnikuugama. Taamatut naatsorsuuteqanngikkaluarluni inuunerma aqqusaarlugu pikkunaqaaq. Uigalu Nuummiit uangalu Qaqortumiillunga. Ullut tallimat Narsarsuarmi sapernillunga Nuummut tikinneq ajulerlunga. Pikkunartorsiornikooqaanga. Jens Jensenilli Danmarkimi nappaassuarmut peqqissarnini toqqissisimaffiginerugamiuk Danmarkimi kræftimut nakorsartinnini toqqarsimavaa. Aallaqqaataani nakorsara oqarfiginikuuara qujaffigalugu illit nakorsarigakkit. Aamma taamaaliorpunga. Qujavoq. Tassa siullermik upernaakkut Nuummut kartertilerusukkaluaramik taava oqarfigaanga naamik uagut tatiginerugakkit nakorsarigakkit uanga ilinnut nakorsiartarusuppunga qujanartumik akuerigaminga. Taamaaleriarluni tassa maannartuaannarpoq. Tassa nappaatit ukiut marlunngoriartulerput, ukiup aappaa affaa sinnerpaa taamatut atugaqarlutit. Aamma niaqqunniittut qanoq strålerlugit peersimagaluarpaat. Nutaamilli aamma naasoqarsimasoq paasivarsi. Ja, tassa kingullermi sisamat tassa qaqortanniittut toqukkamikku taava ataaseq aamma iluatsikkamikku massakkut uaniittoq saanima amermalak ikeraaniittoq tallimaraarlugu strålissua ataasinngorpoq tungaanut. Qujanartumik ikiorluartorsuugaanga. Aasaq mannalu Jens Jensenip Københavnimi Ydmyggademi Kalaallit Peqqissartut Illuaniinnerani naapinnerani puaani tartuanilu kræfti ima inissisimapput. Tartunniit massakkut imaat scanneramikkit affaa alliallalaarsimasoq, affaa millisimasoq taamaakkaluarpoq. Taava puanniittoq mikisuaraarsuarnik naasoqarsimammat ernumanarpallaarmat iisartakkanik massakkut kiimmut iisartagaanik ingerlaarujoorpugut taakkua pinerullugit. Taamatut nappaassuarmik nappaateqartup Jensip nuliaminit tapersersorneqarluni ilagineqarnini nukissanik tunisisuusoq oqaatigaa. Nukissanik tunisaqaara. Nukittunaartaqaara. Assut. Taava Oqarnikuuvunga. Taanna ilaanngikkaluarpoq. Naluara sumiissanerlugu. Tassa taama isumaqartigivoq. Danmarkimilu Jensip nappaassuaq akiorniarlugu katsorsartinnera Mariannamut toqqissisimanartuuvoq. Kalaallit Nunaanninngaanniit tikikkaangat maanga Danmarkimut toqqissisarpunga. Kalaallit Peqqissartut Illuanni sygeplejerskeqarnera toqqississutigisarpara, taavalu nakorsap pikkorissap akornanni pigaangama toqqisserujussuartarpunga. Angerlarnissara Kalaallit Nunaanni eqiagilertarpara. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfik portørit kigaativallaartarmata aamma. Taamaakkaluartoq Marianne Jensen uimi nappaassuaq kræfti anigussagaa neriuuteqarpoq. Neriuppunga uima nappaatini anigussagaa. Niaquaniit qarasaat akorneraniit taakku aniguereerput. Uani qaavaniittoq massakkut strålertaarpaat, tallimariassavaat. Taava neriuppunga aamma uku puaaniitittartuaniittullu aniguiumaartut. Kissaatsumik annerpaartarivaat taanna. Jens Jensenilu aamma neriuuteqarpoq. Tassa soorunami peqqinnermik taanna kissaatigisara inuppassuit kissaatigisaat malillugu neriuqaanga. Ja, qujanaq. Sofagruppimi taasartakkatsinni maanna issiaqatigivara ukiorpassuit matuma siornatigut, tassalu 1988-imi Neriuffiup nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani siullerpaami aallarniisuusimasoq Per Berthelsen. Peeri, tamassa. Peeri, taamani pisimasoq naatsunnguamik oqaluttuarissagukku, qanoq oqaluttuassartaqarpa katersuiniarneq taanna? Tassa najaga Perti kræftimik nappaateqarluni toqummat, taavalu ilisaalluni januar 30-ani 1987. Taassuma kingorna kaffisoqatigiinnermi. Taava ikinngutaasa ilaata ornikkaminga taavalu oqaluttuullunga tassa Perti oqaluttuarsimasoq ataatsimik peqqissimissuteqarluni. Tassalugooq Qallunaat Nunaanninngaanniit Kræftens Bekæmpelsemik ukiumut gironi taaneqartartut, tassa aningaasaleeqataasinnaanermut kaammattuutit, allakkerisarfikkut akiliinikkut siviusinnaasut igiinnartarsimagamigit taanna ajuusaarutigalugu. Taava tassa naggasersimagamiuk oqarluni, immaqa aneeqqama arlaatigut iliuuseqarfigisinnaassavaa. Kaavilerami. Taavalu kisianni tassa eqqarsalerama taamatut sinnerlugu akiliisaleruma immaqa sunniutaa annikissaqaaq. Tassa najaga annaareerpara immaqa arlaatigut nunatsinnut siammasinnerusumik iluaqutaasinnaasumik immaqa pilersitsisoqarsinnaasoq. Taamaalillunga tassa isumassarsiarivara taanna iluatsissinnaassagukku nuna tamakkerlugu arlaatigut aningaasanik katersuiniarsinnaaneq, nunatsinni suliniuteqarsinnaanermut aallaaviusinnaasunik. Tassa pinngornera taamaappoq. Suliarujussuusimavoq aamma taassuma piviusunngortinneq. Taamaappoq, aamma aallartinnialerakku soorunami imminut annikigeqaanga kisianni sukkasoorujorujussuarmik. Aammami immaqa suliara aqqutigalugu tassalu avammut, imaluunniit tusagassiornermut aammalu avammut tuniniaanermut aningaaserivimmik sulisuunera aqqutigalugu attavinnut ulikkaavikkama. Taava aallartitsiaannartunga aamma Claus Butenhoffimik atilik uattulli kisianni Grønlandsbankimi sulisoq. Uanga taamanikkut BK-pinni toqqami nuna bankinngortumi suligama. Taava tassa tamatta ilisarisimasannik ulikkaaratta taavalu tassa sukkasoorujussuarmik inuppassuit ikiuiniartut tutsigussoramik taamaalilluni tassa suliassaq aallartilluni taava tassa suliffinnik soraariarlunga kisianni qujanartumik ajunngisaarfigineqarlunga qaammatit arfineq-marluk aningaasarsiami pingajorarterutaa tigummiinnassagiga. Taava tassa perlimoornanga suliassaq taanna aallartippara. Taavalu tassa uanga isumassarsianni qitiunerpaajuvoq taamanikkut sumikkut katersoqqinnissaat. Ukiut aqqaneq-marlunnguatsiarput immitsinnut qimassimareernikuulluta. Taava tassa saaffigigakkit ingerlaannarlu akuersipput taamaalilluni tassa suliniarneq siunertaqartumik ingerlalerpoq kisianni iluatsissimanavianngikkaluarpoq taama annertutigisumik soorlu aamma massakkut takugiga taamaattoq aasiit pisoqarsimanngikkaluarpat. Suliarmi annertuvoq kisianni tassa iluatsilluarpoq ikiuuttorpassuit peqqutigalugit. Taamanikkut tassa uagutsitut immaqa ukiullit eqqaamagunarparput TV-kkullumi aamma takuarput taamanikkut katersuiniarneq tusarnaartitsinermi aamma. Annertoorujussuarmik tusarnaartitsinermik tunngaveqarpoq taamanikkut nipilersortartut assigiinngitsut tikeraarput aamma illora Rasmus Lyberth tusarnaartitsiartorpoq, TV2 tusarnaartitsiartorpoq, aamma Newsimik ateqannguatsiarpoq taamanikkut aamma tusarnaartitsiartorput allarpassuillu peqataallutik aammalu sumikkut taamatut katersuuteqqinnerat iluatserujussuarluni. Ullulersuileratta sumikkut tassa naapeqatigiisseriarlugit naatsorsuutigigakku naak qimassimanikuugaluarluta misilittakkanut ulikkaaratta, immaqa sapaatip akunnera naammassasoq akunnera ataatsip iluani tusarnaartitsinnaanermut tassalu iluatsilluarpoq. Taannalu akiortormata tamarmik ikiukkiartorumallutik tamarmillumi aamma akeqanngitsumik peqataagamik kisianni tassa ikiuisorpassuit tunuliaqutaralugu tassa iluatsikkamik. Taava tassa erinniorneq aallartippara. Taannalu suliniut neriunnermut taagaluarpara aallaqqaataani. Kisianni tassa Ulloriannguaq Christiansenip ilisimatippaanga Blå Korsimi inuusuttut taamatut taaguuteqartut. Taava tassa taamaalilluni massakkut aallaaviusimaluunniit ateq atorneqartoq Neriuffik. Tassa atulerpoq kisianni tassa aallartereernikuuakka erinniorlunga Neriunneq. Taanna allanngortinngilara. Taamaattumik tassa Neriuffimmut atatillugu erinniaq taalliaq Neriunneq imminut ataqatigiilluinnarput. Per Berthelsen, qujanarujussuaq unnuk manna maani peqatigisinnaagatsigu ajunnginniarnilu. Qujanarujussuaq tunniussani. Yes, qujan. Maanna nipilersortunik tusarnaassaagut, tusarnaassavagullu Glenn Møller, Malik Hegelund Olsen aamma Frederik Elsner, taakkulu atussavaat Neriunneq. Qangali pisimasut pigisaagut. Puigorneq ajornartitaagut. Qaffakaalersara pullartatut. Pavungarsuaq angalersutut. Maqaasineq pigarpugut artornaqaaq akiorneq ajornavissutut. Neriunnerli pigarpugut nukittorsaatigalugu. Nalaanneqarsinnaalluarputit. Ingerlavigissanni inuunermi. Akornatsinniilumi. Takussaajuartuarluni. Nalunaara kinaluunniit piumanani. Neriunnerli atulli nukittorsaajuarluni. Inuit kisimiittut amerlaqaat. Uatsitulli misigisimasut. Nukittorilli paasillugu. Allanik taperserneqaravit. Neriuut tamat pigaarput. Nukittoqaq ataatsimoorussaalluni pigami. Pigilertigu tamatta takussassaatigalugu. Maqaasineq pigaarput artornaqaaq akiorneq ajornavissutut. Neriunnerli pigaarput nukittorsaatigisigut. Assa. Pikkunaq. Tusarneq. Ja, anersaaqqaalaarniarta ila. Ja. Ja. Tassa Frederik Elsner aamma Malik Hegelund aamma Glenn Møller qutsavigaagut, tassa Peeriaqqap puigunaatsuliaa atorpaat Neriunneq, nuanneq. Andreasi, ingerlaqqippallaannginnitsinni. Ja. Aatsaannguaq-una Jens Jensen oqaloqaterput, kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimiikkatta. Pikkunaq Jensip oqaloqatiginera. Ja. Illit paasiniarsimavat ullumikkut qanoq ippagooq? Tassa ullumikkut immunterapi sisamassaa tigusimavaa massakkut, tassa novembarip qeqqani misissorteqqissalluni puammini tartumminilu nappaassuaq kræfteqarasaanilu qanoq innersoq, kisianni tassa suli katsorsartinnera ingerlaarpoq. Taavalu suli neriuuteqarluni. Ja. Ja. Jens Jensen isiginnaaqataasimaguit, hallo. Hej. Pikkoreqaat. Neriuppunga ajunngitsusi. Kisianni taakku tapersersorniarlugit suli, Neriuffiullu sulinera tapersersorniarlugu suli, SMS-inik akunnikkaartumik eqquiniaasitsivugut. Ilaatigut tassa 1880-imut SMS-eraanni stop 1. Tassani pinatassat arlariiupput, ilaatigut Royal Greenlandiminngaanniit nerisassat 10.000 kroner nalillit. Ei. Ittunitsiminngaanniit kavaaja marluk, tupeq, 31.500 nalillit. Kiisalu aamma gavekorti Torrak Fashioniminngaanniit 3.000 kroner nalillit. Taakku ataatsimoorlugit eqquisumik makitsinikuuvugut. Aap, kinagooq? Tassa uani paasisarput malillugu Ilulissaninngaanneersuuvoq. Eqquisoq. Aap. Akunnikkaartumik. Aap. Siullermi. Atia, Atia qanoruna? Pavel. Pavel Kazimierz. Kazimierz. Ja, ila. Pavel Kazimierz. Pavel Kazimierz, pilluarit. Pasitsaappara immaqa aalisakkanik suliffissuarmi, imaluunniit sanaartornermi, ja, imaluunniit mittarfittaassarsuarmi, ja, sulisut ilaat. Ja. Yes. Tapiisimavammi, ja. Torrassuaq, ja. Tassa taanna aamma. Pavel pilluarit. Ja. Ja. Maanngaanniit pilluaqquatsigit. Kisianni tassa taakkua saniatigut SMS-ertut aningaasaliisat. Maanga Katuamut pajunnerit ingerlaarput. Aap, tassunga killinnginnitsinni, tassa akunnikkaartumik eqqugassat tullianut ingerlaqqissaagut soorunami ingerlaannaq. Soorunami. Ila. Aap. Taannalu Air Greenlandiminngaanneersuuvoq. SMS-issaasi akunnermut ataatsimut 1880-imut allallugu stop F. Stop F. SMS-erit stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. Yes. Tassa maani Nuummit aningaasanik pajuttoqarpoq. Taakkualu tigupallassinnaagutsigit tamassa maanga aamma pallalaariarlusi. Ilisarnangaaravit Múte Bourup Egede, suminngaanneerpit? Tassa Naalakkersuisuninngaanniit aamma maani katersuiniarnermut tunissuteqalaarusuppugut. Taamaammallu aamma taamatut Neriuffiit Kattuffiata kræftimik eqqugaasimasunut nammineq piumassutsimik aamma taamatut sulisarnermigut annertuumik suliaqarmat tapersersueqataarusuppugut inuppassuit kattuffiit aammalu suliffeqarfippassuit assigalugit. Qanoq Naalakkersuisuniit tunisiniarpisi? Tassa tunniukkumavagut 50.000 kronit. Wow, qujanarujussuaq Múte. Qujatippagu ikani. Aap. Aajuku siulersuisunerit tunniukkumaarpaat. Aap. Kisianni, aap, call centerimiipputit qanorpa? Call centerimiinngilanga ullumi uanga. Nå, kisianni Naalakkersuisuninngaanniit aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen peqataavoq ullumikkut. Sinnerlusi taanna ulapaarpoq aamma. Tassa ulapaartortarivarput taanna. Aap. Ajunngikkiga. Ja, qujan ilissilu. Stina. Ja, tullia kinami taava aana? Illit suminngaanniit tunisiniarpit? Uanga KNI-minngaanniit tunisiniarpunga, KNI sinnerlugu, Polar Oiliminngaanniit. Nå, Polar Oiliminngaanneerputit. Kisianni KNI sinnerlugu tamaat. Yes. Polar Oiliminngaanneerpunga, KNI sinnerlugu tunisivunga. Yes. Qanoq ilillusi ilissi katersivisi? Tassa ukua KNI-p tunisai, naleriisarfiit, akigisat, taakkua nalingi tunniunneqarput, taavalu sulisut namminneq katersai. Yes. Ulapissimavusi? Tassa ulapaartorujussuunikuuvugut ukioq naallugu. Ja, ja. Taava nassatatit? Yes, aajuku KNI sinnerlugu tunisassagut 100.000-iipput. Taakkua nuannaarutigingaarparput tulluusimaarutigalugu tunisassagut. Yes. Kusanaq 100.000-it. Wow, kakkaak. Ila unnuk qanoq angusaqartigissaagut. Yes. 100.000. Qujanarujussuaq. Ja, ilissilu. Qanoq ateqarpit? Markus. Markus. Ja. Ja. Markus, ikunngaakkukkit Neriuffiup siulersuisuisa nuannaarlutit tigussavaat. Ja, qujan. Aluu, aluu. Steffen Petrussen. Aappi. Aap, suminngaanniit? Nunat Fountainiminngaanniit. Aap, ilissi tunisillattaartuarpusi? Tassa, ukiut tamaasa. Aap. Suuteqarpit massakkut? Aningaasanaasiit. Tunniussiniarpugut 50.000 kroninik siunertamut pitsaasumut. Nappaassuarmi eqqunneqartunuunngittuinnaq aamma ilaqutaasunut tuttussaammata. Taamaaliorpugut aamma allat taamaaliornissaannut kajumassaarilluta. Aningaasartaa ullaaq ikereerput. Tunniussisunut allanut qujavugut, uagut aajukua peqataassutigut. Kusanaq, kusanartorujussuupput. Suu. 50.000-erujussuit Nunat Fondeninngaanniit. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Tunniussisinnaagatta. Ja. Aajuku Neriuffiup siulersuisui. Aap. Ilaat. Tuniniakkit. Wow, ja. Aningaasarparujorujussuit. Koo. Pajuutigineqarput. Assut amerlat. Ja. Ja. Kisianni tassa ilanngutassiami takusaqaqqilaassavut Stina, nunatsinni nakorsaananngorlaaq oqaloqatiginikuuat. Tassa paaserusunnikuuarput, soorlu makkua Facebookikkut attaveqaqatigiittarfiit inuit akornanni. Taakkua misissuataarlugit malunnarsorigakkit. Soorlu kræftit ila amerlavallaarujussualersut nunatsinni. Taavalu aamma inuusuppallaartut. Kisianni tamanna ilumoornersoq aamma nakorsaaneq nutaaq oktoberip aallaqqaataani ikkuttoq tamakku pillugit apersulaarparput. Nunatta nakorsaaneratut uani qanittukkut oktoberip aallaqqaataani atorfinittoq Paneeraq Noasen apeqqutigilaassavarput siullertut. Ullumikkut nappaatip kræftip atugaanera nunatsinni qanoq ippa, qanoq isikkoqarpa? Tassa ukiuni kingullerni taamatut qaffakkiartuaarusaaginnarpoq, nunat allat aamma assigalugit kræftertut amerliartorput. Aamma tassani peqqutaasinnaavoq inuiaqatigiit ukioqqortusiartornerat, kræfti ukioqqortusiartornermi aamma nalinginnaanerujartuaalersarami. Taavalu aamma inuiaqatigiinni aamma pujortartartut amerlagamik, taava aamma ukiut pujortartarfiit aamma amerliartortillugit kræfteqalernissaq taanna aamma qaninnerulersarami. Taamaattumik ukiuni kingullerni ataatsimi ukiorpassuarni aamma qaffakkiartuaarujoorpoq. Kræftini assigiinngitsuni nunatsinni soorlu puakkut, inalugarsuakkut, imaluunniit inalukkakkut kræfteqarnerit, iviangikkullu kræfteqarnerit atugaanerusutut ipput, amerlanerupput taamatut kræfteqartut. Ilisimaneqarpa sooq taamatut ittoqarnersoq? Tassa nunarsuaq tamakkerlugu taakkua kræftit eqqaasatit aamma atugaanerpaajupput, kalaallissuuneq assigiinngissuseqanngilagut suli taakku. Nunarsuaq tamakkerlugu taama atugaasut malippagut. Puakkut kræfteqartarnerit, taavalu inalugarsuakkut. Ligesom kræftit tamarmik eqqarsaatigigaanni WHO nalilerpaa 30 procentit kræftit pinaveersaarneqarsinnaagaluartut peqqinnerusut inuunikkut. Kisianni soorunami aamma inuup sannaasa qanoq ittuunera aamma peqqutaalluni inuit kræfteqalersinnaasarput peqqissutut inuugaluarlutik. Kisianni taakkua suut navianartorsiortitsisinnaanersut eqqarsaatigissagutsigit taakkunani soorlu puakkut kræfteqalersarnikkut tassaapput pujortartarneq taanna kræfteqalernissamut qanoq pingaaruteqarnerpaavoq, ulorianartorsiortitsinerpaajuvoq. Taava inalugarsuakkut aamma kræfteqalersartut aamma pujortartarneq aamma tassani apeqqutaasorujussuuvoq aamma iviangikkut kræfteqalersartut. Kisianni soorlu inalugarsuakkut iviangikkullu aamma kræfteqalersartut ilai ilaqutariinni, qanoq, ingerlaartuusarput ilai ikittunnguit qujanartumik kisianni ingerlaartuusarput tassanilu inuusunnerusut eqqugaannerukkajuttarlutik. Innuttaasut akornanni inoqarpa kræftimit eqqugaanissaminnut isaasalerlugu qaninnerusutut ittut? Taakkua ilaqutariinni atugaanerusartut soorlu iviangikkut kræfteqalersartut, sannaaniippoq BRCA1 aamma BRCA2 taamatut taaneqartartut. Taakkua kræfteqalernissaminnut iviangikkut kisianni aamma mannissaqarfikkut. Taakkua kræfteqalernissaminnut navianartorsiornerupput arnanut allanut naleqqiullugit. Taava aamma Ja, qujanartumik ikittunnguit inalugarsuaq aamma kræfteqalernissamut aamma navianartorsiornerusarpoq ilaqutariinni tassani akulikinnerusarluni. Kisianni qujanartumik taakkua akuttuupput maani. Aatsaannguaq oqaatigaat aamma maluginiarsimavarput nunatsinni kræfteqartartuni kræftip atugaanera inuusuttunut aamma atuuttorujussuusoq. Naluara maluginiagara ilumoorsimanersoq kisianni soorlu Facebookikkut misissuilluni kræfteqartut inuusuttut inuusunnerumaat taama taasinnaasagut. Siornatigut utoqqaat utoqqarsuit kræfteqartutut immaqa paasinarnerusutut ittarmata. Inuusuttut taama amerlatigiartornerat soormitaavaana taama ittoq. Aamma ilumoorpa taamatut maluginiagara? Kisitsisit isigalugit taamaappasinngilaq. Amerlanerpaarpaat soorunami utoqqaliartornermi ila kræftimik amerliartorput. Taava inuusuttut nunatsinni ikittunnguit kræfteqalersarput. Kisianni soorunami ila soorlu ilaannik soorlu malunnarnerusarput ila aamma illit oqarnittut sungiusimavarput utoqqaliartornermik kræfteqalersarneq. Taavalu inuusuttunnguit ingammik immaqa arnat anaananngorlaat kræfteqalersimasut tusaraangatsigit ila assorujussuaq tigusarpagut puigoruminaatsittarlugillu assut. Immaqa taamaalillutik initunerusutut misiginartarput. Kisianni amerlassusaat isigalugit amerlanerunngillat, suli ikipput, nunani allani naleqqiullugu aamma. Tassa pissutsit nunarsuarmi atuuttut nunatsinni aamma takussaaginnarput taama oqarsinnaagaanni. Ja. Inunnik misissuisarneq, Danmarkimi soorlu screening atortarpaat. Inuit aamma peqqissut kræfteqarsoralugit misissorneqartarnerat nunatsinni qanormita ingerlava? Ingerlanneqarpa? Ingerlanneqarpoq, arnat tamarmik ukiut pingasukkaarlugit imaluunniit ukiut tallimakkaarlugit apeqqutaalluni qanoq utoqqaatigineri. Neqeroorfigineqartarput illit spaavatigut misissortikkiartoqqullugit. Kræfteqalersimanersut immaqaluunniit kræftinnguukkiartortumik allanngortoqarsimanersut misissortikkiartoqqullugit. Una kræfti tassami takujuminaappoq kisianni misissuinikkut taanna pisaripallanneqarsinnaasarpoq taavalu iluarsipallanneqarsinnaasarluni. Taanna screening aappaanut pinnginnitsinni taanna illit spaavatigut kræfteqalersarneq aamma pinaveersaarniarlugu screeningiinnaanani kisianni aamma akiuussutissamik neqeroorfigineqartarput niviarsiaqqat atoqatigiinnermut aallartinnginneranni. Tassami una virusiugami kræfteqalersatsisartoq atoqatigiinnik tunillaassuisartoq. Taamaattumik massakkut akiuussutissamik kapitinnissamik neqerooruteqarpoq inuusuttuaqqanut, niviarsiaqqanut, taanna kræfti pinaveersaartinniarlugu. Taava ukua ilaqutariinni atugaanerusarput BRCA1, BRCA2, iviangikkut kræfti. Taakkua aamma misissorneqarnissaminnut taama neqeroorfigineqartarput. Naggataatigut uagut nammineq inuttut kræfti avaqqunniassagutsigu sunami taava pitsaanertut iliuuserisinnaavarput? Tassa pitsaanerpaarpaajuvoq peqqissut inuuneq. Pujortartassanngilagut, imigassaq annikinnerpaarpaaffianiitittariaqassavarput. Puallarpallaassanngilagut, timerput aalatittassavarput, taavalu seqinniluaraangat. Seqinermik illersortassuugut aamma seqinerminngaanniit amikkut kræfteqalersinnaasaratta. Taavalu silaannarissarluartarlugu illup ilua aamma. SMS-erit Stop A 1880-imut umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B 1880-imut Biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C 1880-imut, ATV-nik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D 1880-imut, illuaqqamik eqquiniaqataallutit. Yes, Stine, tassa aningaasat isaaginnaapput. Ja, qujanartumik. Ukorsi, qujanartorujussuarmik ila. Suli tupaqqavunga. Ja. Qulingiluat qeqqagooq, inga kassemester oqartoq 3,8 millioner. Ja. Uumma tupinnaraluttuaq. Ja, suli isaapput. Tamassa. Aajuku inuusuttutsiarsuit marluk. Suminngaanneerpit? Nuuk. Illit? Imaattoq, 24 timer arpannikuugatta Nuummi, Uummannami, sumiluunniit Qasigiannguanilu. Aap. Taava inuit ataasiakkaarluta katersinikuugatta, katersagut tunniukkiartorigut. Tassa illillu maani Nuummi. Ja. Katersaqarnerpaanikuuvutit, qamuuna qassit katersornerlugit? Uanga 17.635-ugunarpoq. Assa. Aap. Kisianni Qasigiannguani Uummannami maanilu. Qassiuteqarpisi, qanoq pajuppisi? Qassit koruuniuna una? 147.000. 635. Ja. Qujanarujussuaq, siulersuisuni tunniukkiartuinnassavasi. Pikkoreqaasi. Pattaaterujussuarniarsigit. Arpattartupajuit, kusanaq. Illit suminngaanneerpit? Arctic Importiminngaanniit, Inunnguaq. Inunnguaq, illit, ilissi qanoq ilillusi katersuisimavisi? Uagut Arctic Importiminngaanniit pingaartissimavarput ukiut tamaasa immaqa katersuiniarnermut peqataasarnissaq aningaasaliillutalu. Taava ukioq manna uunga suliamut annertuumut tapiiniaqataavugut. So. Arctic Import qanorsuaruna sulisoqartoq? Tassa Arctic Import maani allaffeqarpoq lagereqarlunilu Nuummi. Taava kisianni allaffiit anginerit Danmarkimiipput. So. Nioqqutisi suusunuku? Tassa nerisassat, allaffinnut atortut tamakku. Qassinik nassarpit? 26.000. Tassa katersorsimasasi firmap aammalu sulisut. Suu. Kusanaq, kusanaqaaq. Tassa Neriuffiup Kattuffiata siulersuisuinut tunniutissavatit nuannaassaqaat. Qujanarujussuarlu. Uagullu qujanaq. Ja. Hej. Ja, tulli. Haluukkut, hej. Hej. Soorlu aperisariaqanngingajavikkaluarpugut, kisianni oqaluttualaarniaritsi suminngaanneernersusi. Uanga Neriuffik Nuumminngaanneerpugut. Ja, aappi. Qanoq ilillusi katersuigassi? Bingortitsinermi katersortarfimmi. Taavalu taakkua nakaatitsiviit. Aap. Ja. Aja, ilisaraakkit. Aja, aamma oqaloqatiginnittartuusutinuna. Qanoq akulikitsigisarpa, akuttutigisarpalluunniit oqaloqateqarusuttut? Nikerarput assigiinngillat, immaqa ukiup ingerlanerani 20-30 tungaanuusinnaapput. Ikinnerusinnaapput, amerlanerusinnaapput. Ilinniartariaava taamatut oqaloqateqarsinnaaneq? Illit oqaloqateqartarpit? Uanga oqaloqateqarneq ajorpunga. Aja, pikkorissartarpit? Suu, pikkorissartinneqarnikuuvugut. Ja, Elisabeth Villa, tassunga pikkorissarnikuuvugut. Ja. Suu, pikkorissartariaqarpoq taama misigisimavunga. Tassami. Ja. Misigissutsit itisuut sakkortuullit ilaa? Suu, ilaana sakkortusinnaaqaat aamma. Inuit taamatut nappaatillit aamma inuttut pikkunartorsioramik. Ja, taamaakkami sakkortusinnaasarput. Ja, suuteqarpisi? Ja, aajuku takutissuakka. 62.000. Ja. Neriuffik Nuumminngaanniit. Nuumminngaanniit, ja. Aa, kakkaak. Qujanarujorujussuaq. Ilissi. Ilannguasi taaka. Imaat. Nuna tamakkerlugu Kattuffiup siulersuisuni ilaasortat tigussavaat. Qujanarujussuaq. Qujan. Yes. Ullulli ingerlaqqissaaq aamma Toora maani illuinnguatsinni suuffani oqaloqateqaqqittussaavutit. Toora, takanna. Qujanaq. Maanna Sisimiunut attaveqarpugut. Sisimiuninngaanniillu, Sisimiuniit oqaloqatigissavarput tassa, oqaloqatigissavarput 63-inik ukiulik Piininna Naja Berthelsen. Piininnap illissakkut kræfteqarluni 2016-ip naalernerani paasivaa, Rigshospitalimilu 2017-imi suliariterujussuarluni. Haluu Piininna. Haluu. Aallaqqaataani aallarteriarutta illit tassa oqaluttuassat. Taamani 2016-imi qanorpiaruna pisoqartoq? Tassa 2016 naalersoq novembariugaa paasivara mannissaqarfikkut kræfteqarlunga BRCA1-imik taasartagaanni kingunngutagaq. Taassumalu kingunerisaanik Rigshospitalimut suliaritikkiartorpunga 2017 aallartittoq. Sivisuumillu tappavaniillunga suliariterujussuarlunga katsorsartillugu. Inuunermut taama ittut pisut sakkortusarput, illit aamma tamanna aqqusaarsimassavit? Suu, tassa taamaappoq. Arlaleriarlunga kræftimik tammartarluni kræftera naaqqittarlunilu suliaritinnikuuvunga katillugit pingasoriarlunga. Taavalu 2019-imi panipput aamma Iviangimigut kræfteqalerluni aamma annaavarput. Atukkasi imaannaanngitsoorpalupput. Ilaqutariinni qanigisanilu aamma ataqatigiilluarnissaq pingaaruteqartarpoq. Taamaappoq ila. Suu, tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Immitsinnut paaseqatigiinneq aamma oqaloqatigiinneq aamma taanna pingaartartorujussuuvoq. Inuunissinnut taanna qanoq sunniuteqarpa, soorlu illit oqarputit uteqqiattumik taamaattumik nappaateqarsimallutit, nappaateqarlutit? Uanga oqartarnittut uanga nappaatiga akuerinikuuara timinneereerami. Taava allatut ajornartumik akuerisariaqarakku aamma ilamma paasivaat. Allanngortinnaanngisara timinneereersoq, tassa nappaatiga akuerinikuuara. Ullumimut tikillugu tassa suli pigalugu aamma akueraara. Inuuninnut qanoq sunniuteqarpa taanna nappaat? Soorunami nakkarfeqartarpunga kisianni qaqeqqittarlungalu nunakkut timiga atortuaannarakku pisuttuarnerit, arpannerit, qaqqassiornerit, sisorarnerit. Pinngortitarsuaq nukinnik aallerfigisarpara taannalu assut iluaqutigisarlugu. Uteriitsuugama aamma taanna nukittuffigisarpara. Inuunermut isiginnittaatsimut taamatut napparsimalluni aamma sunniuteqarsimassaaq? Tassa taamaappoq. Inuiaqatigiit kaammattorusunnartarpoq assut peqqinnartumik inuuneqalernissaq, soorlu ineriikkat nerinaveersaarlugit, fabrikkimi sanaat soorlu. Nammineq uagut nunatsinni nerisassagut peqqinnartut nunatta pissarititaat taakkua nerineruakka uanga. Aammalu inuunera allanngornikuuvoq nereriaatsip tungaatigut. Tassa imminut paarinissaq pingaaruteqartorujussuarpasippoq. Suu, atuakkat allat arlallit atuareerlugit aamma kræfti pillugu paasisaqarluarpunga, nerisakka allanngortillugit taamatut aamma ilorraap tungaanut ingerlasinnaasunga, suu. Piininna, maluginiarsimassava unnuk manna qulequtarigipput neriunneq? Taanna aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq arlaannik soorlu napparsimatilluni. Suu, tassa soorunami tamatta eqqugaasugut neriunneq pigiuarparput. Aamma taanna tammarnavianngilaq. Kinaluunniit nappaassuarmik eqqorneqartoq. Taanna pigiuarpaa, pigiuarlugulu aamma uagut ullumimut tikillugu. Piininna Naja Berthelsen, qujanarujussuaq oqaluttuarfigilaarsinnaagatsigut, ajunnginnerpaamillu kissaappatsigit. Qujanarsuaq, uangalu qujavunga. Unnuk naalluarniariuk. Qujanaq ilissilu angusaqarluarisilu. Qujanaq. Maanna call centerimut nuussaagut. Aap, tassa massakkut uani Tusassip telefonilerisoqarfiani call centerimiippugut. Tamarmik ila aningaasat taama amerlatigisut isertinneqarsimammata soorunami, soorunamерujorujussuaq tamaavimmi ulapipput, tamarmik oqaluussaqarput, atinik allattuipput, coroneqassit, kakkaak. Erik, illit qanoq unnuk ulapitsigaat? Tassa ulappusingaatsiartarlungalu aammalu ilaatigut unikallilaanngualaartarpoq, kisianni tassa takusinnaavara telefonera ilaannikkut angummanniarfigilertoortarpara, 23 sianertut ilaat tigunngitsoorpakka angummanniangaarama. Kisianni tassa qujanartumik sinerissaminngaanniit tapersersuisorpassuupput, aamma neriuppunga suli aamma tapersersuineq unnuusinnerani aamma ingerlateqqinneqarumaartoq, ajunngitsuliorneq inoqatinullu ikiuukkusunut taanna inuiaqatigiit kalaallit uummataaniittoq annertooq, taanna aamma takutillutigu tapersersuilluarnissarput neriuutigisorujussuuara, unnuk manna rekordi aamma angussagivippoq neriuutigalugu. Politikeriugavit nalunngilluinnaqqissaarpat, nunatsinni aningaasatigut ilaqutariippassuit pikkunartorsiortut, pisiassat ineqarneq suna tamarmi akitsoraluttuinnartoq. Tunisiumasut sianertarnerani tamanna malunnarpa? Soorunami inuiaqatigiit assigiinngitsunik aningaasatigut aningaasallu nalilerukkiartornerat taanna malugisimagaat qularutissaanngilaq. Taamaattorli aamma inuiaqatigiit kalaallit aamma ikiugassanut, pisariaqartitsisunut uummatilerujorujussuupput, taamaattumik tapeerusussuseq taanna aamma piujuartarpoq. Naak assigiinngitsutigut unammilligassaqartaraluarlutik aningaasaqarnikkullu immaqa killiffipput ilungersunaraluartoq. Kisianni meeqqaninngaanniit utoqqarnut tamarmik siarngupput, tapersersuipput, tamatta inuiaqatigiittut amerlasoorsuunnginnatta nalunngisaqaratta eqqorneqarsimasunik aammalu qanigisaqarluta aamma ilaatigut akiuiniarnermut aamma tapersersortariaqakkatsinnik, taamaattumik inuiaat kalaallit kissalaarnertik aammalu uummateqarnertik takutittarpaat tapersersuilluartarnermikkut. Cirka qassit missaanni illit isertitsivit, imaluunniit inuit cirka qassit missaanni tunniussisarpat? Tassa assigiinngillat, nuannersorujussuupput meerannguit ilaat aamma sianertarput nammineq katersaatik, lommepengit taaneqartartut, aamma ilaatigut nammineq tunniuttarpaat, arlaatigut iliuuseqaqataarutit, taakku aamma isumalerujorujussuupput, aammali suliffeqarfiit anginerit aamma tapersersuisarput annertuumik assigiinngitsullu susassaqartut. Taamaattumik siammasissorujorujussuupput tapeeriaatsit meeqqaninngaanniit utoqqarnut aammali suliffeqarfinnut, tamarmillu pingaarutilerujussuupput tapersersuineri annertuut, annertuumillu sunniuteqaqataarusuttut tamarmik tikilluaqqusaakutsoorput, aamma meeqqat immikkut uani maluginiagassaapput allaat siarngullutik tapersersueqataanerat nuannersorujorujussuuvoq, qamuunalu uummatikkut attortinnartorujorujussuupput tamakkua tapersersuinerat aamma. Erik Jensen, qujanarujussuaq sulilluarnalu. Ia, isaatitsilluarinalu. Qujanarlu. Ia, uagut ingerlaqqilaassagatta. Tassa aatsaannguaq aamma oqaloqaterput kassemesteri. Massakkumut qassinik isertitsisimanersugut paasinialaassagatsigu. Jamen, her er vi igen. Kassemester fra Trine fra BDO Revisionsfirmaet. Hvordan ser det ud nu? Her 21.30, er der indsamlet 4.214.109 kroner. Så vi er på 4,2 millioner. 4,2 millioner. Det er rigtig, rigtig flot. Det er på det her tidspunkt. Ja, det er virkelig flot. Ja, ja. Det er rekord lige om lidt, har jeg fået at vide. Ja, ja. Altså, når du får sådan et beløb, hvad skal du tjekke? Jamen, lige nu, der kører det løbende. Så der bliver ikke tjekket så meget lige nu. Fordi der kommer mange informationer ind hele tiden. Ja. Så lige nu, der har vi nok at gøre med lige at samle sammen og tælle sammen. Så det er det, der sker lige nu. Det er rigtig flot. Tusind tak skal du have. Det er så lidt. Ja, tassa Naatsorsuuserivimminngaanniit BDO-minngaanniit kassemesterit taagugapput, Trine oqaluttuarpoq maannakkut quleqeqqanut 4,2 millioner kroner Kalaallit Nunatsinni Neriuffiup Kattuffianut katersorneqareersimasut, tupinnaqaaq. Ja. Kusanaq, kusanaq. Andreas, illit qanoruna oqaluttuassaqartutit massakkut? Aap, tassa Qallunaat Nunaanniinnikuugaasarmat manna ilaatigut uani katersuiniarnitsinnut unnuk manna atugassatsinnik aammalu aappariit Aasianneersut Uumøgademi nummer 3-miittumi naapippagut, taakku takoriartigit. Jens Christian J. Christensen, Tangu, kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimi Uumøgademiittumi naapipparput. Sorlummigut kræfteqarluni suliariteqqammersimasoq, sulili nakorsarteqqittussaasoq. Jens Christian J. Christensenip, tassa Tangup, nappaatini ima oqaluttuaraa. Tassa sorloqarfikkut kræftileeqqaluarsimagama qangali upernaarli ajornartorsiutiga sunaaffa nakorsiuttaqattaaraluarlugu, nakorsiuttaqattaaraluarlugu, nakorsaatit pingasut assigiinngitsut atoraluarlugit iluatsissinnaanngimmat imaattoramik ajoraluartumik iluatsinnginnamikku ajorsigaluttuinnarlunilu taava Nuummukartikkaminnga. Nuummi tigusigamik taqqamani misiliutissamik. Taavalu angerlartillugu Aasiannut uterteqqillugu. Taava ullut arfineq-pingasut qulit utaqqeqqugaminnga paasissutissanik. Taava kinannguunerpoq Maasimi atilik tallimanngornikkut sulillunga sianerpoq. Alvorliusoq taanna kræfti. Taava Qallunaat Nunaannukartariaqartunga suliaritillunga. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Inuppassuit aqqusaarpakka massakkumut, tupinnaqaaq maani sulisut siuarsimassusii. Inuit 20 tungaanut aqqusaarpakka suliaritinnissaat siorlugu, taavalu suliaritikkami inuit pingasut sisamat taakku aamma imaattoq. Peerpaat. Tassa taakkua isiminni takusinnaasaat qamaniittut taakku peerpaat, taava qinersineq pullaqqajaasoq maluginikuugakku ilanngullugu eqqaanikuugakku una immaqa aajuna tigusiffigissavarput misissuulluni. Terakasinik kapisaqattaarlugu suli taakaniittunga annippaat, kingunitsiannguit iserpaammagu ajorput, taakku piissugaanngooq qinersikka uaniittut tamaasa peerpaat taama. Taava taassuma Niklasip nakorsarisamma nassuiarpaanga isinik takusinnaasagut tamaasa peerpagut. Taava tassa taakani unnuitikkaminnga aqagukkua maanga angerlarpugut. Tassani. Taava taakkua qinersikka piikkatik misissorsinnarlugit ullut arfineq-pingasut qulit qaangiuppata taava taakkunnguaqqussuaanga, taava tassanngaanniit nassuiaappaanga, tassanngaanniit taava qanoq ingerlariaqqissanerluta imaattoq. Aalajangissuarput suna nakorsaaseriaaseq atussanerlugu paasissuarput, oqaluuserissuarput. Taakkua nakorsaqatigiit maluginiakkakka malillugit oqaluuserinngatsiarpasittarpaat ataatsimut, misilittagalissuugamik ukua qanoq nakorsaariassanerlutik. Taamanna nassuiaappaanga. Isigalutit massakkut assut peqqippasipputit, pasinanngilaq soorlu taamatut sakkortulaartigisumik nappaateqarsimasutit. Massakkut taava susoqassava? Paasisimavat qaammatit pingasut tamatuma missaa maaniissallutit? Tassa taassuma nakorsat ingerlanerma ilaanni oqarfigivaanga minnerpaamik qaammatit pingasut maaniittariaqassuutit. Trollertittariaqassagavit aamma. Tassa taamanna nassuiaammannga suna tamarmi illuatungaanut saattuusivoq ajoraluartumik pilersaarutit suna tamarmi tassa aappaagumut kinguaqqat. Aamma inuuneq taamaattussaasimasoq aamma paasivara aamma inissippara. Taama. Qaangerniarukku. Taanna paasivara nuliatipput maaniiqatigigit. Tusaqqaarassi taamatut kræftimik nappaateqartut qanoq ippisi? Tassa qangali meeraanitsinniilli ila kræfti tusarutsigu toqu. Tassa aana toqu, toqu. Kisianni maannakkumut takusinnaasarput malillugu soorlu kuuna asuusuliaritissimasut ila. Ajunngilanga kisianni. Kisianni soorunalimi piareersimaffigaara ajortut ajunnginnerusoq taakku. Ullunut ataasiakkaarivugut ulloq ataaseq ila. Iisartagartorpunga aserortoornaveersarlugu qamaniittut ikera. Taanna taamaattorpunga. Taavalu sorluukkut salittarlugit tarattumik unnukkut ullaakkullu. Taamatut ingerlavugut kisianni imannak annernartumik malugusimasaqanngilagut qujanartumik. Tupinnaqaaq siuarsimassusia maani nakorsat. Inuusuttut toqqarneq takunngilagut. Tassaana takugakku nuliatipput ilagigit. Qanoq isumaqartigaa qanigisamik uani nulianni ilagineqarlutit maaniinnerit? Taanna soorunalimi qujamasunnarpoq illuatungeq ilagalugu illoq qimaannarlugu maaniippugut kisianni marluulluni oqaluuserisarlugu ajunngilaq meeqqallu ilersimasunnguarnikuugamik taakku attaveqaatitut atorpoq avammut uanga eqqissisimaqqusaagama assoroqqusaanangalu imannallu annerusumik tuaviupiloqqusaananga imaattoq allaffissorneq soorlu taamatuusaq ingerlappaa taassuma avammut. Qujanartorujuuvoq. Qanormi tusaqqaarassi oqarputit aamma nakorsiaqqaartarsimallutit sivisuumik. Taava paasivarsi inuunersi allanngorsimassi? Allanngortorujuuvoq. Taava pilersaarutigut oqareernittut angallaqqanngitsoorpoq illuarta suliarinissaa assigiinngitsut aalisaalunnissaq suut tamarmik tassa. Tuppallersartarpaanga qujanartumik takkuteqqissaqqaarpoq kisimiikkaluaruma immaqa qiallungalu. Soorunami imaannaanngitsortaqarpoq tassami. Aamma nappaat taanna ila atorneqalersimasoq tusarlugu imaannaanngitsuuvoq. Annilaarnartoqarpoq soorlu suna tamarmi unittuuseqqaarpoq piffissap sivikitsuaqqap iluani. Taava kisianni ilaqutariiulluta meeqqallu, meeqqagullu oqaloqatigiinnitsinni eqqartueriaratta oqarpugut, pisut paasisat ataasiakkaartariaqarlutigit. Soorlu massakkut paasitinneqarpugut angutaat kræftertoq. Taavalu ondartiusoq tassa imaappoq tuniluussinnaasut timaani allanut. Taannartaa sakkortuumik paaseqqaarlugu allaanngilaq arlaannik sumi pinerpoq milortilluni. Kisianni eqqartuinitsinni oqareernittut oqaloqatigiinnitsinni oqarpugut ataasiakkaarissuugut. Paasisaminngaanniit tassanngaanniit tullianut qanoq ingerlariaqqissuunga, alloriaqqinnissarput isumaqatigiissutigaarput. Taannaavorlu malinniarsarisarput manna tikillugu. Kisianni soorunami ilaannikkooriarluni saneqqutaalaarnartarpoq allatut ajornarsimammat. Tassa nalunngilara tapersersorlugu maanngartussaallugu, aamma taanna qarattannut ikkunniarsarinikuuara, sutigut tapersersussavara, qanoq ikiorsinnaavara, qanoq toqqissisimatissinnaassavara. Tassa paasisaqaraangat, arlaannik oqaloqatigineqaraangat akuutinneqartarpunga aamma soorunami ledsageritut tassami maaniikkama. Taannartaa atorluarniarsarisarparput aamma tapersersoqatigiilluta soorlu paasisat allallu tunniunneqartut itinerusumik paaserusullugit apereqqilaarneq taanna uanga aamma qangali ileqqorigakku. Taanna attatiinnarparput soorlu uanga paasitinneqarpugut, kisianni qanoq aamma paasineroqqissinnaavarput. Aperisinnaaneq taanna, apersulaarsinnaaneq, paasisaqarnerunissaq siunertaralugu, imatut inuunitsinni inissisimanitsinni suli pingaaruteqarnerujussuusoq paaseqqiinnarpara. Alapernaassuseqarsinnaaneq aamma taannaagami nammineq napparsimasumut. Kisianni aamma qanigisaasunut. Taanna paasissutissanik pineq ilaatigut toqqissisimanermik tunisisarami. Nå, imatununa killiffeqartoq, imatununa nappaataa ittoq. Soorlu taakkuinnannguilluunniit apeqqutigeqqissinnaaneri pingaarutilerujussuartut uanga takuakka maaniinninni. Aamma tassuunakkut tapersersorsinnaallugu paasivara soorlu apeqqutimininnguit annikitsut apeqqutigeqqittarnerisigut. Kalaallit Peqqissartut Illuanni uinnilu najugaqatigiinnertik pillugu Tippu ima oqaluttuarpoq. Uanga maani nutaajusorujussuuvunga, sapaatip akunnera aatsaat sinnilaarpara. Taamaakkaluartoq maanga iserninni takusinnaavara najugaqartut imminnut tapersersoqatigiittut, soorlu nutaanut aamma ilitsersuillutik, soorlu imaaliortoqartarpoq, uku periarfissaapput, imaaliortoqarsinnaavoq. Taavalu aamma napparsimasut akunnerminni tapersersoqatigiinnera aamma malunnarpoq. Taannartaa aamma qujamasunnarpoq. Soorlu arlaanni atorfissaqartitsippata uani imaattoqarpoq, uani imaattorsiniartoqarsinnaavoq. Immaqaluunniit iluminni isumaqatigiillutik, pisuttuaqatigiillutik, aqqutit ilinniartiutigalugit soorlu tassuunartaatigut ajunngeqaaq maani najugaqartuulluni aamma paasissutissanik tunineqartarluni nutaajulluni. Qujamasunnaqaaq tamakku tamarmik. Tanngukkut Tippulu alianaammata. Ja, ilumut, ja, suu. Nuanneq oqaloqatigalugit. Aamma suli ullumikkut ajunngillat, ilaa? Ja, ja. Tanngoq tassa qanoq issimava? Tassa marlunngormat Aasianni uteqqissimapput. Taama Tanngoq qaangiiartuaarusaarpoq ukua nakorsartinnermini kemortinneri taavalu qinnguartartilluni katsorsartinneri kinguneri aqqusaarnikuusai qaangeriartuaarusaarai malunnartoq Tippup allaffiginikuuaanga. Aamma inuulluaqulaarniartigu Aasiammiut. Ja. Tanngukkut Tippukkut. Tanngulu. Ja. Qujanaqaaq utersimasusi qanoq nuann. Ja. Ja. Yes. Ja. Taava katersuiniarattami. Kikkummi taava aggiussaqarpat? Neriuffiup Nuup ikinngutai. Hallo. Aluunnguaq. Neriuffiup Nuup ikinngutai. Ikinngutai. Aap. Ja. Kiistaaraq Svendsen aamma. Ane Kirstine Olsen. Aap. Suuteqarpisi? Tassa ooriuteqalaarpugut, arfininngornikkut bingoartitsisaratta. Taava isertitagut tunniunniarpagut. Qassiuppat? 10.449 kroner 15 øre. 10.479 kroner 15. Ja. Qujanarujussuaq. Ja. Neriuffiup Kattuffiata siulersuisui tigussavaat. Ja. Ja. Qujanaq. Ja, tulli. Ilissi suminngaanneerpisi? Royal Greenlandiminngaanniit. Royal Greenland, aap, qanoq ilillusi katersuivisi? Tassa qaammatit marluk missaanni sioqqullugit aallartissimavarput ilutsinni, sulisut akornanni katersuineq aallartillugu. Qanoq nassataqarpisi taava? Åh, tassa 147.530 kroner og 18 øre. Koo, pikkorissimaqaasi. Qujanarujussuaq aajikkua siulersuisut. Ja. Qujangaarlutik tigussavaat. Ja, pikkori. Hallo? Hej. Hej. Og hvem har vi her? Jamen, vi kommer fra INU-IT. Fra INU-IT, ja, det er et IT-firma. Ja, det er. Ja, og hvad har I med? Jamen, vi har en check med til jer i dag på 30.000. Hold da op. Hvordan har I fået samlet de penge ind? Jamen, det er vores firma, der har sørget for at donere det her store beløb. Ja, ja. Og hvorfor gør I det? Jamen, det gør vi jo, fordi det er et godt formål, og fordi at mange mennesker bliver ramt af kræft, og det er jo en frygtelig sygdom, som kan ramme alle, uanset hvilke alder de har, hvilket køn de har, så det er noget, vi skal alle sammen være med til at sørge for at støtte op om. Så det... Tusind tak skal I have. Ja, velbekomme. Der er nogle mennesker herovre, de kommer fra Kræftens Bekæmpelse. De vil tage imod checken. Tak skal I have. Ingerlaqqissaagut, Tove Mortenrae Hansen oqaloqateqartussaavoq. Tove, takanna. Qujanaq. Maanna Narsamut attaveqarpugut, oqaloqatigissavarpullu Neriuffiit Ikinngutaanninngaanneersoq Josef Petersen. Hallo, Josef. Hallo. Ilissi immikkut ittumik Narsami Neriuffik peqatigalugu aaqqissuussivusi, qanoruna pisoqartoq? Tassa Neriuffiit Ikinngutai uninngasimalluta aallarteqqinnikuuvugut, aaqqissuussinikuuvugut. Taava tassani ullut qeqqanut nerisitsinikuuvugut, ilaatigut Majoriami atuartuusup imminut tuttutarisaminissaminut tuniniaalluta pipput. Taavalu aamma savami unnukkut tuniniaavugut nerisitsilluta nuannisaqaluta kaagiliillaqqinneqqisaaneq ingerlapparput. Aammalu meeqqanut aliikkutaqartitsivugut pinnatassaqartitsilluarluta. Lossiilinik tuniniaavugut. Taavalu aamma akitsorterilluta assut illartaqaluta nuannisarpugut. Isertitsilluaqaagut. Tamakku tamarmik pinngorsinnaasimapput suliffeqarfiit tapersersuilluarneratigut. Suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuarnik tapersersuilluarput, soorlu Brugsen Narsaq, timersortarfik, Slippin Narsaq, Polarmagasiner, Neqiaajus allarpassuillu taakkua aamma tapersiilluarput. Immikkut aamma taasariaqarparput utoqqaat Narsami eqiingasaarlutik nuannersumik katersiuniarluarsimanerat, taakku katersaannik qujanarujussuaq. Kiisalu aamma nipilersortugut teknikeri, taavalu aamma imminut kajumissutsiminnik ikiuukkusuttarparujorujussuarnik qujanarujussuaq. Ullumikkut full huseqqavugut. Takuat nuannerpalunneri. Josef, qanoq katersasi amerlatigippat? Tassa maannakkumut suli amerliartorput, tamakkivinngilarput, kisianni tassa 33, 35.000 pallisimaleqqavugut. Kakkaak, torrak. Naa. Narsarmiut, qujanarujussuaq. Josef Petersen, qujanarujussuaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit. Uagut qujanarujussuaq. Unnuk naalluarniarisiuk. Qujanarlu, unnuk naalluarisiuk. Taava massakkut allarluinnarmut nuussaagut. Tassa Neriuffiit Kattuffiat kalaallit peqqissartut illuanni napparsimasunut misiliutitut kalaaliminernik aasaq nassiusserngaarpoq. Kalaalimernik tamakku tikissimalermata iggasertut nerisullu peqataaffigaagut. Kalaaliminertortarneq kulturitsinnut ilaalluinnarpoq. Angerlarsimaffippalaartitsisarpoq. Tarnerput immissagaangatsigu pitsaanerpaasarpoq nerisassat sungiusimasagut, mamarisagut, nukittuallaatigisartakkagut nerissallugit. Tassaapput kalaalimerniit. Taavami susarpugut nunami allamiikkaangatta kalaalimernillu neriaannaanatigit. Angerlarsilertarpugut. Tarnikilliulertarpugut. Nukissamik aallernissaq ajornakusuulertarpoq. Taamaammat kalaaliminertortarneq pingaaruteqarpoq. Ingammik nunami allamiilluni angerlarsimaffik qimallugu kulturi allaqqinnaaq najorlugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma qatsussisaratta, qallunaaminertuinnaq katalertoortaratta, taava aamma nakorsartinnitsinnut, imaat kalaalimernit atussallugit pingaaruteqartorujussuugami aagissinarlutillu nukittuallannarlutillu pisaramik. Kalaaliminertortarneq nukimmik annertuumik tunisisarpoq. Immaqa taannarpiaq amigaatigisarparput nappaat akiorniarlugu. Pingaartumik mattaat, soorlu aakilliorsimallutik, soorlu niisa mattattorsimagunik, aakilliorsimagunik taava aqaguani ilaasa aagissinerusimallutik tassami takussutissaqartarami. Tamannartaa pillugu pingaaruteqartorujussuuvoq kalaaliminertornissarput. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq nukimmik annertuumik tunisisarami timikkut. Taqualaarnikuugama tunisittarlunga tigillattaartarpakka. Ja. Tamarmik ajorpallaanngilaq. Ja, kisianni nereqatigiilluni iluaqaaq. Ja. Ullumikkumut qilanaarnikuuit? Soorunalimi aamma piareersaqataasussaariarama, suna tamarmi piareernissaa unnummut pingaaruteqartorujussuunikuuvoq qilanaarlungalu nerinissannut aammalu piareersarnissarput aamma iluatsinnissaanut, tassami suliniaqatigiikkatta suleqatigilluarnissarput aamma kissaatigisorujussuullugu iserpunga. Neriuffiit Kattuffiat nunatsinni Danmarkimut kalaaliminernik nassiussisimalerpoq. Ullumikkullu peqqissartut ataatsimut suleqatigiillutik nerisassatik igavaat. Uku siatatit sumiuuppat? Tassa nunatsinninngaanniit nassiussarsiarinikuusimavagut imaattoq, pisiarinikuusimavaat nunatsinninngaanniit, Kujataaninngaanniit pisiaapput, uanga taamatut oqarfigineqarnikuuvunga. Siullermik sunamaana neriniarpakka. Kulumpan, tuttun, taamaannakkut qaleralilaat, tulliassava, kalaassavaat. Ja. Tassa uanga puisimi tamusseqqaarusunneruvunga, ima taannartaa qilanaarineruara allat immaqa annikitsunnguamik tamussissaanga, taanna puisi qilanaarinerpaavara. Mamaqaat, mamaq pikkunaqaat. Qanoq pingaaruteqartigiva tamaaniilluni Danmarkimi taamatut nunatsinneersunik nerisaqarneq? Pingaaruteqarnikuuvoq tamakku akuttunermik uagut. Tamakku tunngitsuarnikuunermik pikkusussuarpunga. Puisitorputit. Aamma allaqarpoq. Allanik tamussissamaarpit? Suu. Ja. Qanormaa nerinarsortarpit? Ole, ole. Tata immaqa qaasillagaali. Appisooq.